Malawi Brief. Omvera, tiyeni tione komanso timvere nkhani zomwe zachitika lero pa 9 December 2025. Osayiwala kupanga subscribe, like, share komanso comment pa video iyi. Tsopano nkhani zathu mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, Justice Dr. Jane Ansah, wati boma lidzipereka thandizo komanso kuonetsetsa kuti bungwe lolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau likugwira ntchito zake popanda olowerera. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi ziphuphu pa dziko lonse lapansi la International Anti-Corruption Day. Yamikanisi Mtowe ali ndi ripoti. Bungwe la United Nations linakhazikitsa tsiku la 9 December chaka chilichonse kukhala tsiku lokumbukira ntchito yothana ndi ziphuphu pa dziko lonse lapansi. Cholinga cha tsikuli akuti ndikufuna kuphunzitsa komanso kuziwitsa anthu zakuipa kwa mchitidwe wa ziphuphu komanso kufunika kogwirana manja pa ntchito yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Mutu wa chaka chino dziko lonse ndi kugwirana manja ndi achinyamata polimbana ndi ziphuphu kukonza tsogolo la umunthu. Ku Malawi tsikuli lakumbukiridwa pamutu akuti kulimbikitsa umunthu pa nkhondo yolimbana ndi ziphuphu. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, Dr. Jane Ansah, wati ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu sikuthera pa kuteteza chuma ndi katundu wa boma kokha komanso kuteteza ulemu wa munthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati achinyamata akhale patsogolo mu ntchito yothana ndi ziphuphu komanso kumanga tsogolo lodzala ndi umunthu, kuchita zinthu poyera ndi kulondoloza chuma cha boma m'madera mwawo. Iwo ati boma liwonetsetsa kuti bungwe la ACB ligwira ntchito zake opanda olipinga kuti onse opezeka kusakaza chuma cha boma adziyankha milandu. Iwo ati mchitidwe wosolola ndalama za boma umabwezeretsa mbuyo ntchito zachitukuko komanso kulepheretsa boma kugula zinthu zofunikira kuphatikizapo mankhwala mzipatala za boma. Naye mkulu wa ACB a Gabriel Chembezi wati ndi udindo wa aliyense kuthana ndi ziphuphu. Achembezi apempha achinyamata kuti apewe njira zachidule zopezera ndalama zopanda chilungamo koma kuti achilimike pa chilungamo ndi umunthu pofuna kusamala tsogolo la dziko lino. Pamwambowu bungwe la Blantyre Water Board, Malawi Law Commission, Machinga District Council, Ministry of Tourism ndi Mbelwa District Council alandira ma certificate aulemu komanso mendulo kamba kandondomeko zomwe anakhazikitsa zolimbikitsa chilungamo komanso kuthana ndi mchitidwe wakatangale pakati pa ogwira ntchito awo. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Japhet Chirwa umene wachitikira m'boma la Mzimba. Mwambo wachitika m'mudzi mwa Zakaya Nyirongo kudera la Inkosi Kampingo Siwande m'bomalo. Hassan Piri ali ndi zambiri mulipotiri. Anthu ambiri anakhamukira m'mudzi mwa Zakaya Nyirongo kudera la Inkosi Kampingo Siwande m'boma la Mzimba kumene akhala nawo pamwambo oyika m'manda malemu Japhet Chirwa. Pamwambo panafika wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana. Poyankhula m'malo mwa a Chihana, a Nelson Mataya Nyirenda ati chipani cha AFOD ndi chodandaula ndi imfa ya Achirwa poganizira kuti ikubwera pambuyo pa imfa inanso ya a Sylvester Gadi a chipanichi. Iwo ati malemu Japhet Chirwa anali munthu okhulupirika komanso osagwedezeka pandale chifukwa anakhala mu chipani cha AFOD kufikira imfa yawo. Iwo apempha anthu kuti atenge phunziro lokhazikika pandale kuchokera kwa malemu Japhet Chirwa. Mawu ake mmodzi mwa kubanja lofedwa Afina Chirwa ayamikira ntchito imene wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana agwira kubanjalo kuyambira pamene malemuwa amadwala mpaka kufikira pamene amwalira. Iwo ati a Chihana awagwira dzanja ndi kuwapukuta misonzi imene anali nayo pa imfayo. Malemu Japhet Chirwa anali wapa mpando wa chipani cha AFOD m'boma la Mzimba komanso anali mu komiti yaikulu ya chipani icho
ndipo anabadwa mchaka cha 1969 ndipo asiya mkazi, ana asanu ndi anayi ndi chidzukulu chimodzi. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati ili ndi chikhulupiriro kuti ntchito yomanga zipinda zophunziriramo luso la kompyuta msukulu zaboma ithandiza kupititsa patsogolo ukadaulo ogwiritsa ntchito njira zamakono pakati pa ophunzira msukulu zaboma ndi anthu am'madera ozungulira sukuluzi. Ndunayi yanena izi pomwe imayendera ntchitoyi pa sukulu ya Mponera CDSS mboma la Dowa komwe amangako chipindachi. Anamalomba ati padakali pano zipinda zochita ntchitoyi zokwana 75 ndi zomwe azimanga mu gawo loyamba la ntchitoyi. Tindi zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Boma kudzera ku bungwe la MACRA likuchita ntchitoyi yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti ophunzira akupeza mwayi ogwiritsa ntchito makina a kompyuta mu sukulu za boma. Mu gawo lachiwiri la ntchitoyi zipinda 120 ndi zomwe akuzimanga m'madera osiyanasiyana m'dziko lino. Izi zikutsatira kutsiriza kumanga zipinda 75 mu gawo loyamba la ntchitoyi. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati ntchitoyi cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti ophunzira komanso anthu ozungulira sukulu za boma ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira uthenga. Iwo analonjeza kuti ntchitoyi ndi mbali mmodzi ya khumbo la boma loonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi ukadaulo ogwiritsa ntchito njira zamakonozi. Ndi programu yabwino achinyamata akhala akuphunzira aphunziranso njira zamakono, akulemba maprogramu, tamvetsedwa pano atakumalemba maprogramu zabwino kwambiri. Komanso tamvetsedwa kuti agulanso makompyuta awo posachedwa pompano zabwino kwambiri. Tikudikira makompyuta achani amakhala amene akubwerawo. Ndiyeno titere kuti no programu ndi yabwino. Komanso kuonjeza panepo sikuti tingothandizira ana asukulu okha pano payi, komanso okhala anthu amene amakhala pamponera pano athanso kumakhala ndi mwayi wakuti atha kugwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti kumene muja mumakhala kuona za ulimi, kuona AI zosiyanasiyana muthengo osiyanasiyana. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la MACRA Amphatso Phiri wati ntchitoyi isintha umoyo wa ophunzira kamba kuti tsopano azipatsidwa mwayi wa intaneti pa maphunziro awo. Connect School Project ndi ndondomeko yomwe tikupanga kuti tifikitse intaneti ku maskulu Malawi kunoko mogwirizana ndi cholinga choboma chokuti maskulu akhale ndi intaneti. So panopo tikumalizisa ma connection ya maskulu 75 ngati phase ina, komanso tikuyembekezera kuti panopo tayambapo ntchito yopanga maskulu ena so 120, koma tisanayambe gawo ilili tinapangaso maskulu ena amene skulu yo imatipasa chipinda choti chilipo kale, ife timangobweretsamo makompyuta ndi kubweretsamo intaneti. Ntchito yomanga zipinda za makina a kompyuta komanso intaneti ipereka mwayi kwa ophunzira komanso anthu ozungulira sukulu za boma opeza njira zamakono zofalitsira uthenga komanso kuonetsetsa kuti anthu akupeza mwayi wa ntchito mosavuta kudzera pa intaneti. Chinsisi Moyo, MBC, Dowa. Nthumwi zomwe zinadzaonerera chisankho kuno ku Malawi pansi pa bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya European Union zapereka mfundo 21 ku dziko la Malawi kuti liziunikire pofuna kuti zisankho za mtsogolomu zidzayende mopanda zotsamwitsa. Popereka ripoti la mfundozi mu mzinda wa Lilongwe, nthumwizi zati ripotili mwazina launikira pa zinthu monga makina amakono ogwiritsa ntchito pa chisankho, ndondomeko zokopera wanthu ndi ndalama zake, kagwiridwe ntchito ka nyumba zofalitsa nkhani, kuchepa kwa amayi maudindo a ndale ndi kuunika milandu ya zisankho mwazina. Catherine Banda walemba ripoti. Popereka ripoti ili nthumwi zowunika za chisankhozi zochokera ku bungwe la European Union
zati panali kusiyana pakati pa opikisana mnyengo yokopa anthu odzavota kamba ka nkhani zachuma zomwe akuona kuti zinachitika kamba koswekera mfundo zowunika kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zokopera anthu. Komabe iwo ati chisankhochi chinayenda bwino ndi bungwe loyendetsa chisankho lomwe linagwira ntchito yake mwaukadaulo. Iwo anati pali mfundo zisanu ndi imodzi mwa mfundo 21 zomwe apereka zomwe akuona kuti dziko la Malawi liziunike mwachangu kuti zisankho zakutsogolo zidzayende bwino. Iwo ati payenera kukhala ndondomeko zowunika mlingo wa ndalama zogwiritsa ntchito pokopa anthu kuti pazikhala chilungamo pa nkhani zachuma kuchoka ku zipani ndi anthu opikisana pa chisankho. Kuonjezerapo alangiza dziko la Malawi kuti likhazikitse nthawi yomwe izikhalapo kuti milandu yokhudza za chisankho iziunikidwa mwachangu ndinso kukhala ndi ndondomeko zokweza chiwerengero cha amayi m'maudindo a ndale. Polankhula ndi atolankhani atamaliza kupereka mfundozi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa nthumwizi a Anne Mabaraf ati pakuyenera kukhala malamulo omveka bwino ofotokoza momwe ndondomeko zamakono zizigwirira ntchito pa chisankho kuyambira pachiyambi mpaka pa mapeto. Kumbali ina nthumwizi zalangiza Malawi kuti uthenga okhudza chisankho uziyenda momveka bwino kuchoka ku nyumba zofalitsa nkhani potsindika kuti kulephera kutero zimapereka mpata wa nkhani zosocheretsa anthu kamba kuti amakhala akusowekera uthenga olondola. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Bungwe loona za misewu la Roads Authority lati lakhala lisakulandira thandizo lokwanira kuchokera ku boma kwa zaka zitatu zapitazo zomwe zasokoneza ntchito yokonza misewu mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Flora Hauya wanena izi pomwe nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa inayendera misewu ina ya fumbi mboma la Zomba. Charles Pensulo anali nawo pa ulendo ndipo akufotokoza. Pa ulendowu ndunayi inayendera msewu omwe umachokera pa 7 miles kukafika pa stolo za Panamadidi kupita ku chipatala chachikulu cha Zomba Central kenako kudutsa ku Changalume Barracks. Ndunayi inafikanso ku Maera komwe kuli msewu wopita ku Chingale kukafika ku Machinga. Ndipo bwanamkubwa wa boma la Zomba Arenigadi Chavula anati misewu yambiri mderali monga ukafika ku Chingale mpaka ku Machinga unayima ndipo suli bwino. Iwo ati izi zatsokoneza ntchito za umoyo komanso za malonda ponena kuti msewu ndi ofunikira kwambiri. Kuwonongeka kwa misewu imeneyi kwapangitsa kuti anthu akhale ovutika kupeza maservices aku chipatala ngati kunongo kwambiri imfa za amayi zimakhudzika ndithu kwambiri fa cha kuchedwa kukafikira thandizo. Komanso anthu akhala kuvutika kuti apeze ndalama zabwino pa mbewu zimene amakolola. Koma poyankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Roads Authority a Flora Hauya anati ntchito zizayima kamba kuti bungwe lawo silinalandire thandizo lokwanira kuchokera ku boma mu zaka zitatu zapitazo. Vuto lalikulu limene takumana nawo pakatipa ndi akusowa kwa ndalama. Timapeza kuti tapeza ma contracts kuti tigwire ntchito koma timakanika kuchita award chifukwa choti tinalibe ndalama. Ifeyo timalandira ndalama kuchokera ku Road Fund Administration. Pamenepa nduna ya zamtengatengayi a Feston Kaupa omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuderali lomwe ndi Zomba Changalume yati boma liwonetsetsa kuti lapeza ndalama zokonzera misewuyi komanso misewu ina mdziko muno kuti anthu aziyenda mosavuta. Unduna wa ine wa transport ndizomangamanga tikulankhulana tikukambirana ndi unduna wa zachuma kuti ka 2 kwacha ka 5 kwacha kamene kapezeke kena kapite ku misewu kuti ma project amene anayima tiyayambirenso tiapitirize tiyamalize amene akupitirira asayime apitirire tichoncho dziko lathuli likhale ndi misewu yabwino. Pa ulendowo ndunayi inali ndi akuluakulu aku bungwe la Roads Authority komanso ku khonsolo ya Zomba ndi mfumu yayikulu Mulumbe ya mbomali yomwe inati ili ndi chiyembekezo kuti misewuyi iyamba kukonzedwa kamba kakufika kwa ndunayi. Kuchokera kuno ku Zomba ndine Charles Pensulo. Nduna ya zachilengedwe mphamvu ndi migodi Mai Jean Matanga yati boma lipitiriza kulumikiza magetsi mawanja ambiri mdziko muno kudzera mu ndondomeko ya Malawi Rural Electrification Program MAREP ngati njira imodzi yotulukulira miyoyo ya wanthu. George Banda ali ndi nkhani yonse.
polankhula pamwambo oyasa magesi pa sukulu ya sekondari yoyendera yachigumukire yomwe ili pansi pa ntchito ya MAREP 9 ndela mfumu yayikulu kuntaja mboma la Blantyre, Amathanga adati magesi ndi njira imodzi yopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndunayi inati boma lalimbikitsa ntchito yolumikiza magesi ku manja ambiri a mdziko muno ndi cholinga chobweretsa kusintha kwabwino pa miyoyo ya anthu ambiri. Ndinosangalala kunena kuti tabwera kunoko kudzatsa magetsi amenewo a MAREP 9. Nkhani imene inayona kuti anthu ambiri midziro akuvutika, anthu amene andira magesi na ochepa kwambiri. Komano kudzera program ya MAREP kuti tafikirako anthu angapo komanso tikhati kufikira anthu ena ochuluka. Komanso siri kuthera pomwepa tikhati kamaliza MAREP 9 mumayi chikubweramo tikhati kupitanso ku MAREP ndi maina ya MAREP 10. Ndikupita ku MAREP 10 tikhaso tikuonjezeranso anthu ena ambiri kuti akhale akulandira magesi. Ndiye kuyika kwathu kwa magetsi kwa lero kuno ku MAREP 9 zithandizira kunena kuti chitukuko chibwere kuti kuno. Mawu ake mfumu yayikulu kuntaja yayamikira boma kamba ka ntchitoyi ponena kuti kupezeka kwa magesi mderali mwa zina kuthandizira kupititsa patsogolo mabizinesi ang'onoang'ono mderalo, ndipo inasindika kuti ithana ndi ntchitidwe yofuna kuononga zipangizo za magesi izi. Ine ndi anthu anga ndikuthokoza kwambiri kuti program imeneyi iyenera ipitirire isaime pa njira iyayi. Ine kwanga kuti chitukuko chimene ndachita ndi manja kuti ndichisamala ndi anthu anga, ndiyesetsa kuti wina aliyense amene angaononge zitukuko zimenezi ndiyamba ndine kumuzenga mulandu, apolisi asadamuzenga mulandu, chifukwa chitukuko chimenechi tachivutikira mu nthawi yayitali. Mwamodzi ndi ineyo ndidapempha pompano ndipo aescom ndikangoti adandiyiwala koma lero andikumbukira, ndipo boma la leroli ndi limene ladzatsa magetsi sonyeza kuti ayi pempho langa lidamveka. Kuyambira pomwe ntchito idakhazikitsidwa mdziko muno, ntchito ya MAREP yalumikiza magesi ku manja ambiri a mdziko muno. George Banda, MBC Chileka, Blantyre. Kampani ya Nico Group yomwe ndiyeni yake a NBS Bank komanso Eris Properties yapereka madesiki 80 andalama zokwana 97 miliyoni kwacha ku sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA kuzomba kuti athandize kukweza ntchito za maphunziro pa sukuluyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani Mai Taweni Gondwe Zawa ati ndi cholinga cha kampani yawo kuthandiza boma kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro komanso chitukuko. Akuluakulu aku UNIMA athokoza kampani ya Nico Group kamba kathandizoli. Ife kuti tipereke madeski amenewa okwanira 97 million kwacha kwa University of Malawi, tinaona kuti ana skulu kuwaphunzitsa si maphunziro onse okha mklasi kapena mabuku okha, koma kodi mwana pophunzira pacha wakhala bwanji, wakhala pati, ndipo akuzopanga concentrate. Kodi munthu ungaphunzira choyima sizingatheke. Nditaona kuti infrastructure imeneyi zinthu zofunikira zimene zizaperewera ku University of Malawi, tinaona kuti nchofunikira kuti ife tilowepo tipereke madeski amenewa ndi mipando imeneyi kuti ana athu a school amene akuphunzira ku University of Malawi akhale comfortable, akhale oti akasuka achita focus za maphunziro osati kuti ndakhala pati kodi ndikuphunzira choyima. Mwaona ndiye ife Nico tinaona kuti pamene pali ntchito yoti ife tilowepo tili ndi gawo loti tinafenso tipereke chimene tingati. Ndipo munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa manja ya anyamata ya dziko lino Agave Nyondo wati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi ifika mu ndime ya masemifinal ngakhale yagonja masewero ake woyamba mu mpikisano wa matimu a mu Africa omwe uli mkati mu mzinda wa Lilongwe. Malawi Kings yagonja ndi zigoli 42-44 ndi timu ya Eswatini m'masewerowa, ndipo ikumana ndi Kenya lachisanu m'masewero omaliza amugulu lake. Tili ndi zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Masewero omwe anayamba ndi mphamvu ku matimu awiriwa, Malawi inatsogola mgawo loyamba ndi zigoli 12-9 zomwe zinapereka chiyembekezo kwa ochemerera a timuyi. Igonjetsa Kenya lachisanu lino ndi kufika mu ndime ya matimu anayi. Kutengera kuti masewera ndi timu imene ili number 2 mu Africa muno ku men's netball
imene namba 2 ndi Eswatini pamene ife tibe history ku men's net patangamba kumene koma kusiyana nono kusiyana zigoli ziwiri kwa ife kuna tachita chachikulu ya Friday amala alimbe mtima imene tikusadusa ndithu tikusadusa kuona Kenya ndi Eswatini imene ife imene timakhala yo tukuta inali imene Eswatini nengati ndi Eswatini ndachindwa ndi zigoli ziwiri Kenya watisamale tifika semifinals ndithu. Ndi tsiku lachiwiri tsopano ndipo ku bungwe la Netball Association of Malawi NAM mpikisanowu wayamba bwino ndipo chiyembekezo ndi chachikulu kuti Queens komanso Kings achita bwino. Ife ngateni bwalo tikunena kuti tayamba bwino chifukwa chonena kuti game yathu yadzulo ya Malawi Queens ndi Botswana tinachita bwino ndithu. Lelonso anyamata athu tikunena kuti achita bwino chifukwa monga mukudziwa kuti national team ya anyamatayi yayamba kumweni lero taonera mpira wapamwamba kwambiri. Eswatini ndi timu imene mu Africa muno tikatengera kumpira wa zibambo wa manja ili pa namba 2 koma mmene yamenyera Malawi panopa aliyense wagoma. Pomwe tsiku lachiwiri la mpikisanowu likuta bwalo la Griffin Saenda la sanduka la chisangalalo kwa anthu okonda masewero ndipo zinthu zikhale zikufika pa chimake loweruka komanso la Mulungu pomwe kudzakhale kukwangula zonse ndi kupereka mendulo kwa matimu opambana. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.